Agripa Joshua Lota. Panibagong batch ng scholars na naman ang napagraduar kan Ako Bicol Party List asin TESDA sa kursong Heavy Equipment Operation asin Welding. Kang nakaaging simana kang ikondusir sa Legazpi City ang graduation ceremony. Kang total na 400 na scholars kang partido asin kang TESDA. Saro sa mga natabangan na makapagtapos kang partido, ang 37 anyos na si May Acosta kan Santo Domingo Albay, na 2 bulan na nagklase sa kursong Heavy Equipment Operation Wheel Loader NC2. Salamat sa Agripa Joshua Satilla. Alberta. Kung kaya man po kang lalaki, kaya man po. Depende na po yan sa muya sa kusog kang buhot. Ayun na lang. Saro pa sa natabangan kan partido, iyo ang 21 anyos na si Dieter Villanueva kang Pulanggi Albay. Sa seremonya, pigrekognisar siya bilang best trainee. Hydraulics Excavator NC2 man ang kinuha niyang kurso. Na-hassle pero go para lang sa skill na to. Ano lang, kailangan lang ng tiyaga at konting pag-unawa sa mga kasamaan. Nangenot sa seremonya si Ako Bicol Party List Representative Attorney Raul Angelo Gil Bungalon. Sabi kang opisyal, saro sa mga pigtututukan kang partido, iyo ang pagtabang sa mga Bicolano na maut magklase ng vocational courses na magagamit ng gad sa paghahanap ng trabaho sa laog o maging sa luwas kang nasyon. Apwera sa libreng training, may 160 pesos na allowance kada aldaw ang lambang benepisyaryo. Ugma kita dahil 50% of these graduates are already employed. So iyan po ang satuyang kagayunan with this kind of program in TESDA na pigtawan ta sinda ning oportunidad no na magkaigwa ning empleyo and at the same time livelihood opportunities. Ang kagayunan digdid and this is our response and solution to the lack of jobs no na satuya pong namamatian bako sa nasa bilog ng Pilipinas kundi in the whole world. Presente man sa pagtiripon, Sindamani Asusano ang Training Director kang Tecton Global Technologies Foundation Incorporated, TESDA Albay Director Mariglo Macabuay Sese, former Ako Bicol Party List Congressman Christopher Kitoko, asin former Ako Bicol Party List Congressman, asin ngunyan Executive Director kang partido na si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Nagulong po ang opportunity digdi sa to. Kung sa welding, pwede kang maglagi welding works, sa construction, sa mga heavy equipment, kung tataw ka mo magmekaniko. As you know, Ako Bicol Party List started with the vision of sending each Bicolano to school. Sa muya, ang pangaturugan dito na magkaigwa kay graduar sa lambang pamilya. Pas tanto, ngunya na taon, 10,000 na slots ang pigbuksan kang partido para sa mga kababayan na maut na magklase sa mga pigu-opresir na vocational courses kang TESDA Bicol. Para sa mga baretang tatak